piaktu Church Choir cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi cu Rom a ngan paruk, Rom a ngan paruk a hme paruk pahlei khat kha a si lai i pakhat in khan kan rak chim ṭhan te lai. Kan van rel colh ko lai. Rom a ngan paruk a hme paruk in kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si tiah cun sualnak sal kan si tinak hnga lo caah a si. Hleikhatnak. Cu bantukin nannih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah kan Pathian, na bia cu a nung i a ṭhawn caah kaphnih har vainam bantuk a si caah nihin i na luanter dingmi na bia zong hi Thiang Thlarau nangmah nih kan chim ṭhan law kaphnih har a sinak kha chimtu ngaitu kan dihlak caah lamhlat lamnai ah kan ngaitu hna kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim ti ka zumh ca lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin chung i kan tlangtar phun in ka ruahmi cu sual ah kan thi, Khrih ah kan nung ti si. A dihlak in chim loin sual ah kan thihnak kong hi tuhi nihin chun ah kan chim lai i Bawipa a hna tlak ahcun Khrih ah kan nunnak kong kha kan peh ṭhan te lai. Hihi Khrihfami hrinṭhanmi hna paohpaoh nih kan rak fian cangmi asiloah kan fian cuahmahmi asiloah fiang lo huaha in kan nunpimi theology pakhat a si. Zeicahtiah cun Khrih le a vailamtah nih a chuahpimi thil lianngan a si ve caah a fiang ciami hna nih kan fian chin lengmang nak ding ah a si lai i a fiang rih lomi hna nih silole fiang huaha lo i cawhmeh deuh i a nungmi hna kan caah fian deuhnak a sinak hnga kha Thiang Thlarau bawmhnak kan sawmnak a si. Zeicahtiah cun a bia nih hin Thiang Thlarau a bia hi Thiang Thlarau nih a kan fianter lo tikah hin a ping a pang in hin a kal lengmang. Le cucaah cun u le nau hna nihin ah hin sual ah kan thi sual ah kan thi timi hi na fiang taktak maw ti kha nangmah le nangmah nai hal ve i kai hal ve dingmi kha tuchun ah sawm kan duhmi hna si. CE a kan cawnpiaktu kan sa Professor Peng Thang nih tuzing ah tlawmpal a chimmi cu van nolh ṭhan ka duh i cucu zeidah si tiah cun hmuhning pathum kha hmuhning minung pakhat kan dirhmun ah hin hmuhning pathum nih a kan tuam. Hmuhning pathum hi kan pawng ah hin ai zel peng ti hi kan fian ding a si. Pakhatnak hmuhnak cu mah le mah kan i hmuhning a si. Mah le mah kan i hmuhning mah le mah hi ai zaangfak taktak khomi kan si minung hi. Zeitluk i kan sual kan palh ti i kan i theih hrekhruk ko zongah khin a muru te ah cun ai zaangfah bakmi kan si. Kanmah le kanmah kan i zaangfah tuk. Tahchunhnak midang cu kan va soisel ngai hna lai nain soiselnak soiselnak bia zong kan chim ngam lai nain asiloah fung zong in kan va tuk men hna lai, nam zong kan va sawh men hna lai, meithal tiang zong kan kah men hna lai nain kanmah le kanmah cu kan i soisel siang bak lo. Zeitluk i muichia te, zeitluk i santlai lo te, zeitluk i santlai lo ti ruahmi zong nih khan kan i soisel lo. Kanmah le kanmah hi i soisel kan siang nemam lo. Khakha kanmah le kanmah kan i hmuh ning a tlangvuak si. Pahnihnak hmuhning tu cu mi nih an kan hmuhning si. Kanmah nih kan i hmuhning a ṭha ngai kan ruahmi kha mi hmuhnak ahcun a chia ngai zong kha si kho. Mah hmuhnak ah ai dawh ngaimi zong kha mi hmuhnak cun muichia taktak kha kan si kho. Mah hmuhnak ah niam ngaimi zong kha mi hmuhnak cun sang ngai zong in rak hmuh khawh si. A rum lo ngaimi zong kha rum ngai hmuh khawh si cu aw. Rengkun sianginn kai lio ah Laipa pakhat a bia le hla cu thiam taktak. Bia a kan chimh le tihi a kan len ah hin cun vulei cungah a rum cem bak ah hin kan ruah cio. University kai hrawng i sianginn kai leiba he mu khi lakphak ti dawr i chun i tlak te lakphak ti sen pakhat te he a ṭhumi pawl kan dirhmun ahcun khat tluk i a van chimmi mu handbag hna style tak i ai paimi pawl cu kan uar taktak hna cu. Asinain kha bantuk pawl kha a leng i kan hmuh ning kha amah a chung taktak ahcun zei pipa si lomi zong kha a leng i kan hmuhnak hna cu saupi ah khan an rak si kho. Cun a lenglei in zei si rua lo tiah kan rak ruahmi zong kha a chunglei taktak in cun khuaruahhar in sang tak in khin a um kho. Le cu cu dirhmun te cu nihin ah hin mi nih an kan hmuh ning a si. Nangmah zong kha mi nih an hmuh, keimah zong kha mi nih nan ka hmuh tikah khin kha hmuh ning kha a palh le palh lo nakin khan hmuh ning pakhat a si timi kha pahnihnak cu si. Pathumnak tu cu sertu Pathian nih a kan hmuh ning si. Sertu Pathian nih a kan hmuh ning cu a kan sertu, sertu, sertu Pathian nih aan hmuh ning a ka hmuh ning kha pathumnak hmuhnak cu si. A donghnak hmuhnak a si ko nain a biapi cem hmuh ning cu Pathian, sertu Pathian nih a kan hmuh ning kha si. Hallelujah. Van ka zul ta u. Hmuh ning pathum lakah sertu Pathian nih a ka hmuh ning hi biatak cu a si. Hallelujah. Sertu Pathian nih aan hmuh ning a ka hmuh ning hi biatak cu a rak si. Nangmah nai hmuh ning le midang an kan hmuh ning hi biahmaan cu si kho men. A hmaan pahmi cu a lo kho men nain biatak cu sertu Pathian nih a kan hmuh ning aan hmuh ning kha a si. TV a sertu pa nih TV cu a hngalh deuh. Cell phone a sertu pa nih cell phone cu a hngalh deuh. Inn a satu pa nih inn kong cu a hngalh deuh. Sertu Pathian nih nangmah le keimah cu a kan hngalh deuh. Hallelujah. Cucaah cun sertu Pathian nih nan si a timi hi biatak cu a rak si. Sertu Pathian nih tahchunhnak ah ai nai dawh tuk. Sertu Pathian bia ah nai dawh tuk a ti ahcun dawh a si ko. A kei te hna ca thlalang kai zoh ah hin a sin ka si lo tiah na ti zongah Bawipa nih nai dawh tuk a ti ahcun dawh a si ko. Hallelujah. Bawipa nih a timi kha biatak a si caah zeitluk in a muichiat zongah Bawipa nih ka fanu nai dawh tuk a ti ahcun a za. Ka fapa nai dawh tuk a ti ahcun a za. Cucu biatak kan timi cu si. Roman paruk a hme pakhat in 11 kan zoh tikah khamhnak kongah Adam in a ra i sual chungah a tlami sualnak man cu thihnak a si ti thihnak lei ah nikhat hnu nikhat in a kal lengmang mi hna kan nunnak ah khan Pathian biatak kan hmuh. Pathian biatak cu zeidah si tiah cun a hme paruk ah kan minung hlun cu Khrih he vailam ah thahchih a si cang. Hallelujah. Na minung hlun ka minung hlun cu Khrih he vailam ah thahchih a si cang ti hi Pathian biatak a si. Jesuh Khrih a thi bak ko timi nan orhlei kut thlir hnik u zaangfahnak tein. Jesuh Khrih a rak thi bak ko timi nan nan orhlei kut thlir hnik u. Hmm. A thi bak lo a timi nan kut thlir hnik u. Hmm. Utlung hi cu kan ngaihthiam ko lai. Si. A si hrim. Kan chim ṭhan te lai. Kan i lawm. Jesuh Khrih cu vailam ah a thi i a tho ṭhan ti kha utlung nih a chim duhmi si mu. A rak thi bal, thihnak a ing timi kha pakhatnak part one kan timi pakhatnak cu rak si. Kha a thi bak timi na chim ngammi le a thi bak ti na, na, na zumh ngammi kha a rak biapi tuk. Hallelujah. Jesuh Khrih cu a thi bak ti na zumhmi kha a biapi tukmi a si. Kha na zumhmi chungah khan zeidah ai tel chih ti ahcun cuti na zumh taktak ahcun nangmah le keimah kan thih chihmi zong kha na zumh chih hrimhrim a hau. Jesuh Khrih a thi ti i na zumh ṭung i nangmah le keimah kan thih ṭung lo ahcun kan pak pakpalawng si, kan theology ai palh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a thi bak ti kan zumh caah cu chungah cun Pathian bia biatak nih zei ti nan minung hlun cu Khrih a thih ah khan vailam ah khenhchih a si ve timi biatak kha nangmah le keimah ca zongah biakhiahnak a kan pekmi cu si. Hallelujah. Cucaah cun le nau hna nihin ah hin pakhatnak ah Pathian biatak nih an timi cu na thi kha ti kha si. Na thi kha aw. Zeicahtiah cun ka fapa Jesuh Khrih kha kan hnulei kum thong hnih lio ah Calvary tlang ah a thi i kha a thih lio khan dawhawh kan khenh chih cang cu ti kha Pathian biatak pakhatnak cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van ka zul ta u. Jesuh Khrih a thih ah khan ka nun hlun cu khenh chih a si ve i a thi cang. Van chim hnik u. Hmm. Thang deuh in kan chim kho hnga maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Kha kan thihnak kha a muru taktak a rak si. Zei ruangah dah a kan thihter? Am ngan paruk a hme paruk binak ahcun a sualmi kan minung hlun kha kha sual a hmangmi nangmah minung hlun nangmah minung hlun ka minung hlun kha sualnak sal ah sualnak sal a si tinak hnga lo caah a ti. Sualnak sal a si tinak hnga lo caah a si ti. Hi na minung hlun ka minung hlun hi sualnak sal a rak si bal. Sualnak sal si i sual timi pa kha hehchat tiah a rak rianh. Sual timi pa kha hehchat tiah a rak rianh i cu pa sual timi a bawipa sal cu a rak si. Cu minung hlun cu vailam ah thah chih a si tikah khan cu sual sal in cun a luat e ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na thih kha nai hngalh caah zeiindah na luat chih ti ahcun sual sal in na luat chih. Ka thih kai hngalh caah van deu. Sual sal in ka luat chih. Hallelujah. Kanmah tein kan chim kho hnga maw? Bawipa nih kan fianter ko seh. Sual sal kan si ti nak hnga lo caah khan si ti. A me pasarih ahcun cucu zeitindah si ti ahcun minung cu a thih tikah cun sual ṭhawnnak chung khan a luat. Mithi rawl an ei kho bal lo. Mithi ti an ding kho bal lo. Mithi an angki an puan an i hruk kho bal lo. Mithi anmah te an cawlcang kho ti lo. Mithi paoh zeitik hmanh ah cawlcang khawh a si ti lo. Kan minung hlun cu a thih cang caah a bawipa sal a ṭuan kho ti lo. A bawipa nih a fialmi va fir ti zong a fir kho ti lo, va sual ti zong a va sual kho ti lo, va ṭhalo va ti zong a ṭhalo kho ti lo. Zeicahtiah cun a thih cang caah a si. Hallelujah. Na thihnak kha a tak a si. Khrih he vailam ah thah chih na si cang i na thihnak kha a tak a si caah hin sual timi pa na bawipa rian kha na ṭuan kho ti lo, kha ṭhawnnak khan na luat cang e a ti. Mooresville ah hin apple dum a ṭha ngaimi um i a kal balmi nan tam lai. Nan kut thlir ne ko apple dum a kal balmi. Aye nan ka tei dih kei ka kal kho rih lo. Zei duh ah ṭhan nan kal? A kung zo ah maw nan kal maw? A tlai lo ah dah nan kal? A fiang ko mi cu a kung zo ah a si. Si ko lo mei? Si maw? Apple dum nan kalmi kha a kung zo si lo maw? Zei thla si? A tlai si cu. Asinain khi a tlai na hmuh khawhnak ding ah khin thil pahnih an rak um. Thil pahnih biapi tuk in an um le pakhatnak cu a ci si. Apple tlai na va lo ah khan a ci na kawl mei? A ci kan kawl lo, a ci kan kawl lo. Sihmanhsehlaw a ci in a hung ṭhangmi si. A hung ṭhan tikah a ci kha zei ah dah si? A tlai ah maw ai can colh? Si lo, choir pawl kan hal hna lai. A ci kha a hung ṭhang le a tlai maw si colh? Zeidah a um? A kung. Kan dihlak an van chim to. A kung. A ci nih a kung a ṭhanter, a kheuhter. A kung lawng nih khan zeidah a chuahter? A theipar kha chuahtermi si. Cucaah cun zeidah um? Thil pathum a um. Apple dum na kal tikah va zoh ṭhan te. A ci a um, a kung a um, a theipar, a thei a um. Cu hmanthlak cu nihin i thlarau lei kan hmanthlak zong a si. Kan nunnak ah hin Eden dum in kan rak kenmi cu sual timi a ci kha a si. Cu sual timi a ci nih cun zeidah a ṭhanter? Misual timi nangmah le keimah kha a kan cawm, a kan ṭhanter i zeidah a theipar ah a chuah? Sualnak na tuah lengmangmi kha si. Cucaah cun sual kha a ci, misual kha a kung, sualnak kha a theitlai a rak si. Van chim to si ai kan i chingchiah lo sual ah. Sual kha a ci, misual kha a kung, sualnak kha a theitlai. Nai chingchiah peng lai. Khrihfa na sinak, Khrihfa kan si ka ah hin biapi te i kan zohmi cu kan sualnak timi kan theitlai kha a si. Hi hnu zongah na thih hlan lo midang nih an zoh dingmi cu na theitlai kha si peng. Pathian zong nih a zoh dingmi cu na theitlai kha si peng. Hallelujah. Apple dum i kan kal tikah apple kung zoh ah kan kal bal lo. A theitlai kan zoh bantukin nangmah Khrihfa nu Khrihfa pa na kan nun kan nunnak ah hin Pathian nih a zohmi le midang zong nih an zohmi cu na theitlai kha si. Asinain kha zohmi theitlai nih khan theitlai lawngin na si lo ti kha nai fian zungzal a hau. Apple tlai kan va lawh i apple tlai lu ah heh kan kal ko nain apple a tlai khawhnak ah a ci le a kung um bantuk khan nangmah nunnak ah Pathian nih na theitlai a zoh tikah khan nangmah nih nai fian pengmi cu Pathian biatak ah ka ci le ka kung a um ve ti kha na fiang zungzal lai. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Sual timi kan ci hi kan chungah um peng. Atu tiang zong hi um peng. Vailamtah nih hin sual timi a ci kha a tawng tham lo kan theih ding cu. John kuat khat a ngan pakhat a me pariat ah kannih cu sualnak kan nei lo, sual kan ngei lo kan ti ahcun kan lih si ti, kan chungah biatak um lo ti. Biatak cu zeidah si? Sual timi ci cu kan chungah a um e ti kha si. Sihmanhsehlaw kha Bawipa a rian a ṭuanpiaktu misual tu kha vailam ah thah chih a si. Hallelujah. A kung kha hau a si. A kung kha pheh a si. A kung a pheh caah khan a thihnak a rak si. Apple kha a tlai na lawh ruangah khan a thi tiah va ti law ho nih an in zum la lo cu. Apple kha a A tlai na lawh ruangah khan e hi apple cu a thi cang va ti law ahohmanh an zuam lo, an nih tu chuak la. Sihmanhsehlaw apple kung kha nai lak i na hau i na pheh i na thluk ahcun apple ka hau, hi cu a thi cang lai ti kha na fiang. Pathian nih hin a fian tukmi cu hi kan nunnak Eden dum in a rami nunnak hi a zoh tikah sual timi a ci si loin sual timi Bawipa rian a ṭuan piaktu misual kha vailam ah a kan khenh chihnak hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun cu nunnak te cu misual a ci, a kung, a thei kan sining te kha nangmah le keimah Khrihfami zumtu hna nih kan fian hrimhrim kha a biapitnak si. Cun zeidah a kan chimh rih Pathian biatak nih? Khrih ah kan thi i an kan vui i a thawh ṭhannak zongah kan tho ṭhan ve a ti. Cucu a hme pahnih, a hme pathum pali ah a chimmi cu. Cucaah ti chung i tipilnak nan vung inn ah khan amah he vuiṭi nan si ti a thihnak ah khan nan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai ti. Hallelujah. Jesuh Khrih nih vailam ah minung hlun a thah channak cu va lo thai seh tinak kha si loin nun tharnak ah amah he thoṭi ding kha a thah channak a rak si. Cu a thawh ṭhannak nun a ngeimi kong cu Bawipa hna tla cun caan dang ah kan chim te lai. Ni na nolh ṭhan ka duhmi cu cucan na minung hlun hi thah bak a si. Kan minung hlun hi thah bak a si ti kha kan langhter i tipil innak kan neih tikah khin u le nau hna, tipil innak na ngeih tikah khin Jesuh Khrih nih a thihnak ah na thih venak le sual ah na thih cangnak hmelchunhnak na innak kha a rak si. Aye, a sullam ka thei lo le tiah a timi zong kan um sual kho men. Sihmanhsehlaw na nunnak lam thluan ah Thiang Thlarau nih aan chimh cuahmah ahcun va inn ṭhan kha a hau lo. Tahchunhnak ah nihin bantuk i kan chimhmi hi na fian ni a si ahcun a za. Zeicah Jesuh Khrih a thihnak a thi ve, an thi, a thihnak an vuinak an ka vui ve i a thawhnak ka tho ve ti tipil innak i kan langhtermi kha na inn lio ah na fian thluh lo hmanh ah nihin i na fian chapmi nih khan aan bawmh lai. Cucu kan nunnak sullam a rak si. Zeidah si? Pathian biatak kha fiang deuh in hngal hna seh ti kan duh caah si. Hallelujah. Zei he dah ai lawh? Jesuh Khrih in Pathian nih vailamtah ah a kan thah cangmi khi ready tein nung kho hna seh ti kan duh caah si. Inn a cawmi tampi kan um Pathian dawtnak thawngin. Inn kan cawk tikah a herh tukmi thil pathum kha ready in an um hau. Na inn cawkmi ah khan ready in a rak um dingmi pathum a um. Cu pathum kha ready a um lo ahcun kha kai va luh zong kha na re thei tuk lai. Kha inn i na cawkmi na va luh i a inn kan caw le kha tiah thlacamnak na na tuahmi zong kha nai nuam hua lai lo. Zeicah ready bakin a um dingmi thil pathum an um. Pakhatnak, water system. Ti, ti a um hrimhrim a hau. Na inn cawkmi ah khan na va lut lai i sing ah na va kal lai i ti kha na phonh lai i ti rat lo ahcun khakha a poi tuk cang. Kha inn kha ai ready rih lo. Na umnak ding ah ready si rih lo tinak khi si. Cacun ti le van phonh i sur ti a tlak si ahcun khakha ai ready cang tinak si. Pahnihnak, zumpu ta na va kal lai i zumput hman awk ṭhalo i a um ahcun ai ready rih lo tinak si. Pakhat hnu pakhat ai ka cun chuak kong kal chuak tiah kan ti i kan vang kal cuahmah le a rawk dih ai kan toilet vialte. Cucaah cun sewer system an ti. Sewer system kha ready tein a um ve hau. Zunlam kha ṭha tein a rak um ve hau. Asinain na vang kal i ṭha tein sewer system zong a um ahcun ready a si tinak si. Pathumnak ah inn ah na vang lut i muidup in a um le zeidah a hau? Ceunak a hau. Electric system kha a rak um hrimhrim a hau. Inn luhnak kam te ah, inn ka kam te ah na van hmeh lai i na inn chung kha a ceu pup ko lai. A ceu pup ahcun ready si tinak si i a ceu lo si ahcun e mei kan mei rawh ṭung ti kha ai ready rih lo tinak si. Cucaah cun tahchunhnak kha tuanbia nih kha hmanthlak nih a kan langhtermi cu Jesuh Khrih nih vailamtah i aan tuahpiakmi hi ready tein aan tuahpiakmi si. Amah he pehtlaihnak ah Pathian he pehtlaihnak ah Jesuh Khrih he pehtlaihnak ah amah Pathian fa na sinak dingah Pathian zumtu na sinak dingah zungzal nunnak a hmu kho dingmi na sinak dingah amah lei kap in cun ready tein a kan chiahpiak cang. Hallelujah. Bawipa sunparnak co seh kan kut beng piak to seh Bawipa sinah. Cu tluk i ready te i an tuahpiakmi kha fiang lo huaha i na um ka ummi kha a poi taktak ding si. Ready tein um cang. Calvary tlang ah ready tein a kan chiahpiak i Calvary tlang ah ready tein a tuah dih cang i na minung hlun zong kha a thah bak cang i sual sal na si ti lonak ding zong kha ready tein a tuah dih cang i baptism tipil innak na tuahnak zong na langhter ve cang i na nunnak ah amah ca i na nunnak dingah amah ca i kan nunnak dingah ready tein a kan chiahpiakmi kha sual ah kan thi tiah a tlang a kawmmi cu si. Hei, sual ah dawh na thih hi aw. Hei, ka fale hna sual ah dawh nan thih cang hi. A zeidah tuah in na sual lengmang? Zeidah na cawlcang lengmang? Zeicah sual nih an tlaih lengmang? Ti kha nihin ah hin Bawipa nih a kan hal deuhmi si. Atu ah nan nunnak kha van check ta hmanh u. Sual hi a thi taktak maw siloah a lettalam in kan um hnga maw? Sual hi a nung i Khrih hi a thi sual hnga maw kan nun ah hin? Pathian biatak nih cun sual a thi i Khrih ah nan nung a kan ti. Sihmanhsehlaw na nunnak kha check hmanh. Sual ah na nung i Khrih ah na thi sual hnga maw ti hi ṭihnung tukmi si. Sual ah kan nun i Khrih i kan thih sual ahcun ṭih a nung taktakmi si. Nai fiannak dingah pakhat te chim ka duhmi cu sual ah na thihnak a fiannak cu na tuah kelmi kha na tuah kho ti lo. Hallelujah. Kan tuah kelmi kha kan tuah kho ti lo. Kan tuah duh ti lo. Sihmanhsehlaw sa khamtin uk bia kan i hlan ahcun accident kan tong tawn. Accident ton nun kha na neih cang a si ahcun sual ah na thi tinak a langhnak si. Hallelujah. Sihmanhsehlaw sual ah na nun rih a langhnak cu na tuah kelmi na tuah le na zeihmanh a poi lo. Chirnak zong na nei lo. I chirnak zong na nei lo. Hrokhrawl zong na chim le nai nuam huar ko. Li zong na chim le nai nuam huar ko. Ka hlen khawh hna ti phun hna na um. Cu tluk cu an van in ti le nai zumh. Kha bantuk chirnak lungthin a um lomi cu sual ah na nung rih tinak si. Na kaa chuah paoh ah khan lih. Zeicah lih vialte pa fa kan si caah a si. Cucaah cun kan zia kan zia sual hi pakhat khat a tlak peng a si ahcun sual ah kan thi kan timi hi khuaisen kan i hal ṭhan a hau. Ni nain thlalang ah vai bih law sual ah na thi taktak maw? Ei, biakupa sual ah na thi taktak maw? A ani pa ani nu sual ah na thi taktak maw? Ani sual ah na thi taktak maw tiah nangmah le nangmah kha vai hal. sual zia pawl kha na nun i na nun zia an si ahcun na thi rih lo tinak si. Sual zia pawl kha accident phun i na nun i a tlak sual si le cu sual ah na thi tinak si. Ulanau na cu nunnak te cu Pathian biatak cu si. Zei kan ti? Nan minung hlun cu Khrih he vailam ah ka thah cang. Khrih he vailam ah ka thah cang zeicahtiah cun nan Bawipa sual timi Bawipa sal nan si ti nak hnga lo caah a si e ti. Kha sal na sinak hmelchunhnak cu sual na tuah pengmi zeihmanh lungserem lonak zong um loin hnangam te sual na tuah pengmi na chim pengmi in khan a lang. Sihmanhsehlaw nihin ah hin kan thi cang ti kan i hngalhnak cu sual cu accident sawhsawh in a ra i nunnak thar tu kan fuh cuahmah mi thil ṭha tu kan fuh cuahmah mi thil ṭha lei ah kar kan hlan cuahmah mi tu kha kan hmelchunh cu rak si. Ulanau na cucaah cun nihin i sual ah kan thi kan timi hi Pathian biatak a si. Hi sual ah kan thi timi Pathian biatak hi kan i lawipi dingah kan sawm duhmi hna si. Hi Pathian biatak nih hin kan rei seh. Hi Pathian biatak nih hin kan ei seh. Hi Pathian biatak ah hin i cawm u sih. Eh, sual ah ka thi cang. Aya ka puṭhing na van ratpi mi hi a poi tak. Sual ah ka thi cang cu te tiah a ti ngammi, a ti khomi, a fanu, a fapa kan si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu nunnak te cu nihin ah a ngeimi lawngte kan si. Nihin ah na ngeih rih lo cun Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na co rih lo caah a si lai. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na co bak a si ahcun kha nunnak te kha ai thok pah lai. Tlawm ai thok le tam ai thok tu cu Bawipa sin i nai apnak thu si lai. Sihmanhsehlaw kha na tehnak te kha a muru si. Cahcun Pathian biatak ah hin kan nunnak hi khum tuah usih. Pathian biatak ah hin ṭem tuah usih. Pathian biatak ah hin dir tuah usih. Pathian biatak he hin i ṭem usih law nihin ah hin sual ah ka thi cang. Khrih he ka thihnak thawng in sual ah ka thi cang. Sual sal ka si ti lo. Khrih thawhṭhannak thawngin amah saltu ka si cang ti kha kannih kan nunnak si hram seh ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.